Ассаламу Ӏалайкум, Ӏомаде доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг ву Дауд. Вай тахана, Ӏомаде доттагӀий, Евроварфейс яхла ловш ду, Дала мукъалахь. ХӀара ша дерриге на 180 градусов напротив русского Варфейса ду, хӀунда аьлча итт чохь эцалуш йолу, итт чохь ловш къахьоьгуш даккха дезаш долу герз хӀокху чохь эца а ло. Донаш за варбакса эцало, кредитех эца дезаш дац. И ша дерриге диснарг шуна гайта а гойтуш, Дала мукъалахь, вай хӀинца ловзур ду Евроварфейсех. ТӀаккха кланехь берш биста хуьлуьйтуш, вай хӀокхул хьалхара стрим тӀехь ма-хиллара, иштта дӀайохуьйтур ю вай, Дала мукъалахь, хӀара стрим а. Биста хуьлуьйтуш, вай хӀокхул хьалхара стрим тӀехь ма-хиллара, иштта дӀайохуьйтур ю вай, Дала мукъалахь, хӀара стрим а. Биста хуьлуьйтуш, вай хӀокхул хьалхара стрим тӀехь ма-хиллара, иштта дӀайохуьйтур ю вай, Дала мукъалахь, хӀара стрим а. Биста хуьлуьйтуш. Квадрат, квадрат, а ву элира, цхьаъ кхидӀа. Квадрат, цхьаъ, вай, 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 вай. Так, доттагӀий. Тахана бехк ца буьллуш хир ду шу. Вай веб-камера латийна бохуш Ӏаш вара со. И вай латийна яц. Вай паца ду. И латийна ца хиларх, кхин галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета суна. Тахана бехк ца буьллуш хир ду шу. Цундела вай хьуна цхьа экстренный, цхьа муха эр ду, исключение йийр ю-кх вай. Таханлера стриман дуй. Евроварфейсех ловш ду вай. ТӀаккха веб-камера латийна яц вай. Предусмотреть динера вай гӀо. Цхьана дийнахь вай ца гарх шу мегар ду аьлла хета суна. Сагатлуш хилахь, Дала мукъалахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь, вай стримаш тӀехь гур ду. ХӀинца со шуна сайн склад гойтуш Евроварфейс тӀехь. Вайгара уггар чӀогӀа хӀара герз асвал ду. Кхин герзаш вообще дийца а ма дийца. Стандартный ду диснарш ша дерриш, дуьххьара чуваьллачу хенахь цхьацца герзаш деллера суна вар. Церан срокаш дӀайолу, ас уже удалить дина дӀадевлла уьш хӀокху юкъера. Пас 12. Инженер, снайпер, хӀинца доцуш ду уьш, цара делла долу герзаш вайгахь. Так, доттагӀий, хӀинца шуна хезаш болу и кӀентий Евроварфейс чохь вайнахи олуш йолу клан юкъара бу. Ша санна йолу кланашна юкъахь, вайнехан кланашна юкъахь хьалхара меттиг по ежемесячным одержать еш бара и кӀентий. ХӀинца хӀун ду ца хаьа суна, шуна ма хаьара, со чуваланза дуккха хан ю Евроварфейсе. Сайна интересно а дара суна хӀокху чохь хӀун ду хьажа. ХӀинца вайн Дала мукъалахь тахана и хуур ду. КВ-х ловзур ду вай. ХӀара стрим мелла йоцу а хьовсур ду. ХӀунда аьлча веб-камере хӀоттуш цхьа сайна неприятно ду суна. Шуна иштта хила там бу аьлла хеташ ву-кх со. Так, мила ву хӀинца чат чохь? Я СП ву цхьаъ гаммер. И муха ду Евроварфейс бохуш хоьттуш вара. Евроварфейс хӀинца хьуна хьо хьош валахь гур ду-кх доттагӀа муха ду. ГӀазкхий Варфейс чохь цхьацца къийсош долу хӀуманаш хӀокху чохь дӀахецна ду, дӀахецна ду бохург ду. Масала, пингца дерг, тӀаккха йо герз эцарца дерг, Ас хьалха Евро Warface обзор ечу хенахь гинчарна гина хир ю видео. ХӀокху чохь шуна хьагуш долу герш Warbox-ех эцалуш ду. Гой шуна, Чайтак эцалуш ю, Навсегда эцалуш ю. Метте чу ма ваьлла, масала, чу волахь. АхӀа, бехк ма билла, хьалха яра хӀара Навсегда эцалуш ю, 400 кредит доккху. Одним словом, дукха еза яц. ТӀаккха кхин хӀун дара цигахь? Дуккха хӀумаш ду кху чохь. ГӀазкхи Warface Да, хьаьжча дац. Плюс. Эцалуш дукха хьа ца луьсташ хьаьжчхьана. Так. Warbox 42 мастеца ахча делла эцалой? ХӀа, эцалой? А, эцалой. КӀентий, тӀаккха хӀун эр дара шу, хьовсуш болчаьрга дисталуш хӀума де шайн, юга дош ду. Ас тӀехьа ву шуна. Ой, на двойке ву шуна ши. Жёлтый, синий контейнер тӀехьа. Кишка вон шуна, скорее всего. Вай данный момент кхо зритель бен вац, тӀаккха вай зритель хьагуллуш я. ХӀара кӀентий цӀа КВ дӀайолийна, вар ловш бу, ош болуш я, миссий тӀе дан хьовсур ду вай, нагахь санна вар ара ца кхуссуш ловзийтахь. Евро Warface чохь болчарна марза ма деллай, хӀинца гӀазкхаша санна игра дӀадоьдуш долуш ара кхийса. Хьалха со дуьххьара чу ваьллачу хенахь дукха миссеш яьхна ас. Ара кхоьссина вацара со, тахана ас ара стрим дӀайолаелле, чу ваьлча со ластийна ара вайтий. Так, асвал ю кхойга, хӀоме доттагӀий. Асвал в комментариях не нуждается, эр ду вай. ХӀунда аьлча дукха наха детташ герз ду хӀара тӀаьхьарчу хенахь, карара вахьа а ца дуьллуш, 81 урон, 15 метров дальности, тӀаккха темп стрельбы 630. Короче, иштта хьагуш йолу данныйш уьш ю. ТӀаккха макрос тӀера тоха волавелча, вай хӀинца подчеркиваю. Макрос тӀе и деттар ду, герз ца диттча ца долу, хӀунда аьлча вукху чохь санна звание яц, вукху чохь санна кеп-кепара герзаш дац, ца детта. ТӀаккха и всё это заменяет у меня вот этот асвал, эр ду кхо. Асвало ша дерриге заменить до са. ТӀаккха дополнительный тӀедухуш долу духар, жилет, щит, и хӀумаш вайгахь йоцуш ю. ТӀаккха КВ-х ловш хилча, тем более вай макрос ца лелийча ца йолу. Шу цецдовлахь, ца довлахь. Дауд, хьо макрос лелош аьлча, хетахь боху ас, Дауд макрос иногда лелош ву шуна, хьоме доттагӀий. Самый последний, что я себе позволяю, эр ду кхо, лелош йолу хӀума и ю вайгахь. До этого чич лелийна. Кхин цхьа подло, муха эр ду гӀазкхийн маттахь? Левзан бехдина аккаунт дац вайгахь дерг. ГӀазкхийн сервер чохь дерг. Ассаламу алайкум, Адам. Ва алайкум ассалам. Муха ву? Марша войла. Хьожур ву кхо хьайнца, Евро Warface ловш ду кхо. Асвал, хотя, он обзор вай йинера, ца йинера, суна дага ца догӀу. Дала, вай миссий дӀайолалуш яц, цхьа жима туху яц. Отдача кхин йоккха яц, он с перерывами тоьхча. Но хӀинца хьовсалуш, хӀинца макрос включить дина туху вай. Рожок чекхъели. Вот, иштта кхечу. Цхьа дика гал ца яьккхина цара. И дика хета суна, гӀазкхий Warface чохь. Вон цхьа герз карадерза доладелча, хӀара кӀентий мара герз дика тоба буьйлабелла, аьлла, цара. Цхьа хӀума галйоккхуш, Ӏедал ду церан. Так, хӀокху чохь пока ас вале хӀума гал ца яьккхина. Так, хӀинца мисси дӀайолалуш ю вай, звукаш ю хезаш. Адамс, алхьамдулиллах, дика ву боху. Адам, чӀогӀа хазахета хьо дика волуш. Дала латтавойла хьо даимна иштта дика. Дала мукъалахь латтор ву хьо цо. Адам, дехьа-сехьа иштта хьо группи чохь валахь нагахь санна, WhatsApp чохь мацний хьо иштта хьовса лууш, интересоваться деш, кӀентий балахь ссылка дӀачутассе, царна иштта аьтто бе вай хьажа. Хьайн доттагӀий хир бу ахь чат чохь. Заодно обсуждать да, дийца интересно хир ду со играх ловшехь. Ой, ёлки-палки. О, без проблем, бо. Баркалла хьуна. ХӀинца вай шуна хьахезаш болу, вай Сокланович Бовлаца цхьа миссия йоккхур ю вай, цхьа жима асфальт вукхуш. ХӀара хӀинца немецкий маттахь шве аьлла яздина ду хӀокхахь, die harte Tour аьлла. Короче, сложный хир ю кхара, сложный бохург ду моьттуш ву-кх со, цхьа жима немецкий хаа ма вай вайн. Так. Genetisches Material ist ein Rohstoff wie jeder andere. In der Armut der Favelas bieten junge Mütter ihre Neugeborenen zur Stammzellextraktion an. Blackwood treibt Handel damit. Wir müssen dieses Elend beenden. Wir werden alle Blackwood-Truppen eliminieren. Леггехь хьомисам сан къамел дер. Так. Соьций Алекс Шакал аьлла цхьаъ ву, Кам. А там ши, как обычно, ник шо, кӀентий боху. Hier wimmelt es nur so von Blackwood-Truppen. Так. Findet sie und schaltet sie aus. Начу даудир вай, хӀокхахь гранатомёт чу по-любому, ола. Так. О, молодец, дика дӀавели. Бегом. Так. Мел дика кхета алаш, кӀентий. Аг ма лило, хьовсуш, хьовсуш. Шу сибеш. Хьалха. Хьалха буьйлуш. Лацийчу вац оцу. Ӏама моьтту суна, хьалха чӀогӀа опытный бацара оцу, тӀаьхьарехьа. Дика ловза буьйлабелла Евроварфейс чохь болу игрокаш. Кстати говоря, Евроварфейс чохь ловзуш берш бац уьш. Вукху чохь санна опытный бац шуна соьга хаьттича. А, вуьш ву, вуьш ву! ДӀаелли ас? Аха, аса бехк бара. ДӀаваккха! Со хьалагӀоттур ма ву юха. Аса ду вала. Дики. Ма дан дезарг ду хьуна. Дири! Ха-ха! О, цуьнан тӀус яги вай. Кхин цхьа вуй? Ваций. Хьавал охчуьра аравала веш, схьа ма вара. Checkpoint. Wiederherstellung und Wiederbelebung abgeschlossen. Всё чисто. Тогда идём дальше, короче. Так, Джаггернаут ву хӀинца. Schwerer Schütze gesichtet. Старые былые времена дагайохкуш, Джаггернаут веа. Хотя Джаггернаут хьалха санна хьовзуш воцуш. Я, ас валечу, буьйху вайнике ваьхнера хьуна со. ХӀунда? А. А. Вари. Тухуш ма ю хӀара жин. Так, вай Соклановец вари. Best аьлла ник йолуш. Глава клана ву шуна. Джаггернаут вуьйш ву, Джаггернаут шу довлуш я. Джаггернаут иза дуэли ваьлла со. Во, Оля. Оля аьлча, поддержки суна, хотя йоӀ ю моьтту суна. Молодец, йоӀ ялахь, медаль сахьига. Джаггернаут вочу ву хӀинца 2 против 120. Дисна кхо, ого, хьай, он, РПК. Так, вол снайпер. Вол. Йо, ледара яц, ей, Адам. А, муха я там? Оля аьлла, эй, вала. Тассарчи йохъеш, мила веш вара хӀара бойцан дагайта. Ой, ой, бой. Чё-то там веб-камера. Сой гагуш еш ма вой со обычно. Нисса елла, короче, чё-то. Голдалам, да? Боч вабехш бу, асваллечу 81 урон йолуш. Герз тухуш. Дала, хьаяккха вай. Так. Всё, идём дальше. Тха боч, тха доттагӀий юкъа боху безаш бу. Тха баш роль играть йийр ю моьттучун вац, тха роль долчий. Так, цунна ус. Цунна ус. Алло, алло. Вай стрим йогӀун дӀайоьдуш ас. ДӀадоладале аьллера хьуна со вай. Checkpoint. Wiederherstellung und Wiederbelebung abgeschlossen. Так, чекпоинт, любо. Цуно чекпоинт олий суна ца хаьара. КӀентий, со хӀинца вала ма ваьлла, ка вай йой вай тӀаккха? Шу довллалц аьлла. Юкъавеана вара шуна со. Руслан! Ка вай еш ма ю вай, юй? А? Ка вай йиде, цхьанне ка вай ловза хаза. Der Hubschrauber ist unterwegs. Auf Evakuierung vorbereiten. Со мичара Ӏаетта ца хууш Ӏаш, и гранатомётчик дӀа ца воккхуш цара. Соьх бот вина-кх цара, нуб вина-кх цара. Абсолютно поддержка еш бац, кхийца дан. А кхийца а вина ши тан. Аввалов. Мича ву гранатомётчик? Ва. Тиохчу, совч ма бац, совч, да, ма бел. Мича ву гранатомётчик? Со ма вийр со. Мича ма вац, со хьала. Ой, эр со бе вац цара, эр кхуьйсуш, я хӀогӀар, и да ма ца ваьккхина со, масийтта со вийча. Та а знак использовать ца веш, чекхвер ву, нет, нет. Так, вертолёт кхечу вай. Наконец-то. 120 накеч. Так. О. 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 Надо асфальт, ох, нет. Амел, да, сюда. Так, надо вертолёт. Gute Arbeit, Team. Aber es ist noch nicht vorbei. Haltet euch für das Missionsbriefing bereit. Шо, да, ну, миссия, да. Einheiten von Blackwood führen in der Region Gegenangriffe durch. Wir müssen sie zurückdrängen. Der Feind darf die Stadt nicht betreten. Во. О, хаза да, дукха. О, дукха боч хьатӀа бохуш. Урон муха йоьду бохуш. Увайс Тубаев ву. Урон муха йоьду хьажа, ца ваша. Йиъ пинци муха йоьду аьлла. ТӀаьхьа дан дукха просто. ЧӀогӀа дукха дика ю цу. Хьажа? Хьажа. Хьажа, ши патрон ту я. ТӀаьхьа дан дукха просто. О, реза со урон. Уьш берриш ас бой там бухахь баьрчара хӀума ца деш шу. Вайгахь опыт йолуш ю, ма хаьа. Единственное, что хуяр аьлча, ша хьалуьйш. Лёгкий миссия, хьовсур ду. Кстати, сложно ю шуна иштта. Всё, буьйш бу, хьая кланемаш. Салам маршалла ду шуьга, кӀентий, салам маршалла. Кланехь мел волчунна. Так, тахана бакъдерг аьлча, непредвиденный ситуация, миссия, технический. Камера яра вай хила еш включённый. Хьала. Деле, салам маршалла. ДӀахеза шуна. Так. Абдулла, уггар суна чӀогӀа ечу йолу миссия ю-кх, муха ю. Боцуш бой-кх, кӀордалла. О, олаьм, села хьалха ма ял. Я, я. Ца моттар суна иштта чӀагӀъелла ду. ЧӀагӀъелла хьийзар ю. Йиъ пинг мичахь ловзуш вахо? Дера ву Евро Warface тӀехь. Таваш, ешалахь вай. Заголовок видео. Оппала! Bereite deinen Hinterhalt vor. Видео знак использовать. Ма вера эса, таво даял. Бот. Ну, висо. Баркалла, док, баркалла, док. Весет вон. Так, отступаем, да? Идём дальше. Checkpoint erreicht. Verbrauchsgüter wiederhergestellt. Checkpoint erreicht. Всё. Ой, 15 метров дальности. Йош, герз деш ду, доттагӀаш, бех ма билли. Ца го шуна наггахь коьртах кхаьчча, короче, ца леш. Он данный счёт, 15 метров аьлла ма дай, да. Игровой меркаш елахь, всё равно ролик деш еш хир ма яц ву. Кхетий шу? Так. Хазам кхеташ. ХьайогӀуш ю ар бакъдерг. Наггахь дика тоеш хӀума ду, хӀунда аьлча генахь бу. Со кхетар, иштта волу. Так. Йо, чисто. Хьан тӀе йоху боцуш. Мелла коьрта е хьажа ечу. Волуш ву со. Что-то мозголом не получается, да? Надо чугӀар опередить, наггахь нисло. Так, во. Забить Питер, так. Йон. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Арет? Нажво. Арет, привет. Отдача йоккха ца хилар бахьана долуш хьай. Короче, прямой трансляция даю. Вообще, прямой трансляция. Отдача. Ссылка пулсом. О, кӀезиг хилар бахьана долуш, коьртах дика кхетар ду. Гуш ю шуна муха хаза яц. Да, хьажа вай. Да. Только так. Коьртош хьалуьйцуш ду. Ва алейкум ассалам, шийна, мила ву? Муслим ву, XP салам. Ву, Макс, да, не, я чую, да. А, йо, цхьаьнгге ма дийцалахь. Beeilung, Soldat! Die Artillerie ist bereit. Макрос дикан ю боху тӀедиллар хӀума. Чат чохь яздеш верг вай хьуна. Цхьаьнгге ма дийцалаш, макрос дика ю боху. Munition, Gesundheit und Panzerung regeneriert. Kameraden wiederbelebt. Wir bombardieren den Feind mit Granaten. Zeit zum Abmarsch. Руслан. Да, да. Wir bombardieren den Feind mit Granaten. Цундела боху аса. Гуш далахь, багахула дийца ма дийца. Feindlicher Panzer ist zerstört. Rückt in das nächste Gebiet vor. Das wär's, Jungs. Macht euch auf extremen Widerstand gefasst. Der Feind wird versuchen, eure Stellung zu umgehen. Das darf nicht passieren. Аша ваьккхи. Хьажал. А? Эцу ссылки тӀе ма таӀийна цаьрца чу тесна, хьажал ву-кх сразу. Аса вай цӀахь вуй бахара, Увайс, иштта личный хеттаршна ас калдоккхуш, олу хӀора видео тӀехь ала деза там бу ас дуй. жоп лур дац хьуна ас, дуй, интересоваться деш, хьо цигахь ву, да, дика кхетар ю бохуш, короче, йомаш ца хилийтархьама. Цига окху Халифат 95 аьлла движение йолуш йолу буха ю-кх видео, там, плейлисты, каналы, обсуждение. Оха, цунна-м дика ца кхета, бакъдерг аьлча, отдача. Жимма генахь волчо отдача яц, цо дика роль играть йо. Так. Эфире а ву аьлла, гамагар. Цига тӀе ма таӀийна. Вот цига тӀе таӀийна вай, шестой стрим. ХӀинца вай миссия дӀайолчун доцций. Вай тӀаккха Дала мукъ лахь, вай окху кханехь болчаьрца и хаза кавай йийр ю, хьоьжуш хьан. Хьагуллуш болчух тера ду. КӀентий, дӀасае ала иштта, чубовла алуш дац, хӀинца чубовлуш ца хилча интересно ду, онлайн иштта хуьлуш ду, дӀайоьдуш. Вай хьовш зрителаш бу шуна ДегӀастанара дуй. Иштта хетар дац хьуна царна, Дауд, вай кавай ловза дуьйладелча, хӀинца-м хьо миссия тӀехь волуш кхин интересно хир дац царна. Begebt euch zum Hubschrauber. Ва, юдара цу титанисташ. Ihr habt die Stadt. О, я, патрон. Патрон, аш, перезарядка, карман. Ай, перчаткаш ма дац вайгахь диканаш. Али, йина ма хьай ловза ца хаьий, ма гайта. Абдулла, ма дийца, ма дийца. ХӀара соьций болу боташ, короче, кхин поддержка ца еш дац, цхьа 120 сразу е ма вийца. Так, миссия дӀаели. Wir sind hier fertig. Подписывайтесь на меня, боху, мила ву цигахь. Зачем на тебя подписываться? Чё себя рекламируешь на чужом канале? Абдулла, опасно. Мох баьлла, свет дӀайина хивцерца. Чу ца бовлуш ба. Хир йо, надо. Свет дӀайина. Цхьаъ дӀаяьлла. Так, короче, миссия дӀаяьлла вай, доттагӀий, хӀинца вай вуьш Ӏаш болчаьрца кавай ловзар ду-кх вай. Инзаре движение шуна цкъа доккха догӀа ду ба цкъа. ХӀа, цундела бохуш ду цо. ХӀа, цундела боху Увайсо, походу. Да. Дауд, хьакхайкхийша кавай тӀе. ТӀедиллархо аьлла ник йолчуьнга боху ас, са ваша, хьо нагахь санна хьош Ӏийр волуш валахь, ас хьо модератор хӀоттур вара. Муслим. И чат чохь. И чубовлуш болу гӀазкхий бац. Так, Даудан слот хьаеллийша цхьаъ. Ахь, уьш, короче, цхьа сов тӀех бовлуш хилахь, заблокировать беш, удалить беш, хӀума диччахьана. Адам. Дауд, бакъдерг дӀа ма элира хьуна цаьрга. Макрос яц я. Къамел дац да. Дика поддержка йира хьуна. Всё, хӀинца мы идём в атаку, короче. Уя. Фрагс орг, короче, клан ю дуьхьал. Так. Вот. О, сан дуьйцуш волуш ву бу шай. Особо, Адам, хьо хӀоттавой вай тӀаккха, сабадал? Собар делахь, резко. Ши-шиъ модератор хӀоттур ву вай, да, ма, да, шу меттиг чохь дан гӀуллакх дац, ша дерриг контролировать дийр ду. Цхьа дукха зрителаш болуш санна къамел дан ас, короче. Кал доккхуш боху шуна хьоме доттагӀий ю, вай дӀайоьдуш ерг ялхолгӀа стрим ю, да, ма. Евро Warface ловзуш ду вай. Ас дуьххьара со йоккха клане веанчу хенахь, шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, первый цхьа видео яьккхира. Цу видео тӀехь ялхолгӀа стрим ю, да, ма. Ас Евро Warface ловзуш ду вай. Ас дуьххьара со йоккха клане веанчу хенахь, шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна. Шу шиъ модератор назначить вина моьттуш ву-кх со айса хӀинца, Адам. Адам, тӀедиллархо. хӀоттийна, читерш дуьхьал охьаховшийна-кх. Дела, кхерстан со байш, иштта ловзар вац ял ворон со. Ассаламу алайкум, кӀентий, со вахар телефон тӀехь зарядка яц мо. Ой, со вохуш хӀума де, Дала мукъ лахь, хазар ду вай. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум ассалам. ЛадогӀа, кӀентий, дика вовшах кхетта вай. Ва алайкум ассалам. Хезйо, Ибрахим? ХӀа, хӀа, хезна ду. И фейк аьлларг хӀинца ас аравоккху хьуна, короче, присоединиться де. Со юкъа волуш ву, Ӏадуца пока витлахьана. Так, кӀентий. На Д17 идёт. КВ. На Евро Warface. ХӀун прямой трансляция? ХӀун ю? YouTube чу, да, да. Кланехь болу кӀентий суна ца чӀогӀа буьйш бац, цундела цӀераш йохуш. Вукху чохь кхин башха а ца ягара ас, вукху кланехь болчу цӀераш йохуш, иштта кхин къахьоьгур дац ас. Олуш дерг иштта цхьа определённый цхьа сайн вуьйш волчунах лаьцна ала там бу ас, дуй, Дала мукъ лахь. Так. Церан базе ма кхечи, по-моему, цхьа а дуьхьал ца нислуш. Йоккха вай, два емишна. Пятфрагс.org олуш кланан дуьхьал дӀайоьдуш ю вай бой. Пока всё чисто, дуьхьал цхьа кхет-кхетаг дӀа бохуш болу вай чаьрца. О, о. Оппала, подкат йиччен гихсан. Подкат на. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Дела реза массарна а хилийла вайн, Адам. Strategischen Orte. Так. Пацан, есть? Кхин хӀун ду цигахь, Сала, да? Со юкъа ваьлла, Абдул, если что. Валли, да. Нийса, Абдул, нийса хир дуй те, дӀаловзийта. И раунд вайгара хьаяьккхи. Дитум дац, вай дитур дац, да. Так, идём на двойку. Как обычно. А, даже синий. Не как обычно, короче. Синий контейнер вон, а Соломон. Он ту вон. Опала, опала, ослепили. Да вот, да вот, да вот. Да вот, уходи. Вайгахь шуна ма хаьа, рума ма яц, бат, охо, я, и гранатам диццар, то есть, гранатам. Цигахь вайнаш ма бу. Так, Лазар аьлла цхьаъ бу, нисна вац. Пинг ца го шуна, доттий, пинге хьовсийша просто, сийна цӀе юкъ. Так, 1-1. Счёт сравнить йо. Мин, ай, гранаташ хьакхуьйсий хьайна, вай ответ йойтур ю. Обычно. О, урон дӀаяхьаш хьакхуьйсий. Эхе. Кишка чохь ву шуна, кишка чохь. О, Титан, и дика герз ду ахь дерг. Всё, Арбест, вай глава ву шуна, доттий. КӀант гой, муха тӀехь духар ду. Ой, прожектор. Эй, маска ву шуна, йол инженер. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Так. Verteidigt die strategischen Цхьа раунд цара хьайоккхуш, цхьа оха хьайоккхуш. ХьадогӀуш ду-кх вай. Ам ца хӀоттийча хӀума дац. Сия ваьлчун тӀус яглур ярий-те. Оххо я. ЧӀогӀа марзваьлла иза, если бля, ши хьакхийса нагӀос, медик. Так, дым бу юккъе кхоьссина. Вай панике дахарш бу хьуна, уьш точно. Ой, дойр ма даций, даций. Ох, ой, я, ца леци цо. О, Титан. Титан, ничего, дика леци. О, о, первый фраг. Это уже другое дело, короче. Так, бо висинчун урс хьакха деза бо. Verteidigt die strategischen Orte. Евро Warface я ловш хаза хӀунда хуьлу хаьий шуна, доттий? Враг дика йоцу, хьайн герз дуй, иза эцалуш йоцу, застегните. Так. На один со цхьаъ вуьгу. Ай! Единица, а ву шун бочкаш тӀе а вахтаьа, синий. Кибарг хьовш хилла, цига инженер ву, сразу. ДуьӀал кхетар ву. О. Дика дӀаваьккхира. Обход гӀо дайш, тӀехилийш, Россия ярасца. ТӀехилийш, тӀехилийш. Бест дӀаваьккхира, ваьккхира. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Die Bombe entschärft. Runde erfolgreich. Мича ву, Абдулла, вай? Донт. Хезион, донт. Дени, ма леладе хӀумаш, нохчий бу. Мелаш бу нохчий, дуьхьал берш бу вай? Бу шун, нохчий бу шун, цхьа юкъахь. Ма леладе цхьа. Вообще-то вай дӀайоьдуш онлайн ю, сан чат дӀаяьӀна йолуш дика ду шу нагахь санна цхьа хӀума яздеш делахь. Кел чу бевлча, кал доккхуш боху шуна. Иштта в упор тӀе ма гӀерта. Сабар делахь, хьо тӀе а елахь. Специально кхуьйсуш дымовушка хьовсийша сан. Вон, кхуза, вон, вон, бай. Церан подсадехь снайпер. Со ослепить вина. Bombe aufgehoben. Тихо, дӀа тӀе гӀо ду вай, меттехь ду. Bombe fallen gelassen. Эй, лазийна ву шуна, шиъ лазийна ву шуна, полный хп дӀаяхьа, обход, обход. Кхин цхьаъ вон бес, полный хп дӀаяхьа вон титан. Обход, тӀе гӀойш, обход вон, а? Ламро. Ламро кхин толахьана. ХП шаьш хьуна се. ГӀо дайш, гӀо дайш. Наша база. Вверх, вверх, вверх. Вверх, вверх, вверх. Баркал, спон. Спон, спон, спон. Фоя, цо суна вуьту вирис, снайпер, дӀане подкат. Feindliches Team eliminiert. Platziert die Bombe. Дера ма алара 11 раунд ю але. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Ассаламу алейкум, тхан клан дуьхьал ловзийша Аслан боху. Обход доставина шуна ас. Ва алейкум ассалам, киллер. Мичахь ду шу, мичахь ю шу клан? Хьала. Пешка чу. Ай. Ша дӀаваьлла шуна обход. Отвлекаться деш. Обход рецина шу. Граната. Тига вон, кишка чу вон, ма волат, бест. Слева. О. Хьал волу шун инженер. Лечкъал крыса бу шун, обход, обход, крыса бу шун. Обход крыса. Соломон, дӀакхай обход вон. Адам. Адам. Заблокировать велани. Реклама шу кхуьйсуш вац. Удалить ва мегаш тон полностью. Цхьаъ ву шун. ТӀехула, тӀехула, реш ма ецчи. Реш я шур деш, ламро. Сразу тола, сразу прыжке. Тола. Сзади, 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 ламро. Вот обход вон. Да я кайши хӀума бала яла. Он кхуза ву шуна, угла ву. Кхуза ву шу. Вай, дӀаваккха со бег дӀахьокхуш ду. Вуьйцучун вара со дӀаваккха. Bringt die Bombe an. Так, 5-2 счёт. Ой. Иштта скилл гойту шайна. Алала. Дела, ма чӀогӀа ловза хьо аьлла, нахана дӀахазийта. Да. КӀанте, рес еза. Рес еза. Тхо прикрытие ваьш ду шуна, рес еза шаьш. Медик вац вай. Аба! Тун кисен гранат кхоьссина. Ву шун, ву шун, на два. Я. Фишка. Чё? Короче, гранаташ кхин закидывать, понимаешь? Синий юкъа ву, синий эсэр. О, бест вон. Ой, яра, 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 яра. КӀанте, уьш крис баьхьа вай, мин дӀайоллис ецаг, чӀогӀа крис баьхьа уьш. Просто моза кхуллуш яра. И база. Вайгахь шуна ма хаьара доттагӀий. Цхьа а титан, митан, цхьа а хӀума яц. ХӀокхарга хьаьжча со, короче, сайн хиларца воккха нуб ву. 5-3, цхьа раунд тӀехкхийташ. Ай, хьаяьккхи цара вай. Так, на единицу. ДӀадоьдуш ду вай. Пока клевать деш дац хӀокху хӀума. Так. Ага, ца ви. Ца левци цу. Ву шун, красный. Вверх век дӀаваккхийча, красный. Леци цу. Лазар, снайпер красный тӀехь бу шун. ДӀавода ши. Леле, цхьаьна идал дезаш хилар вай. Вверх снайпер ву. ДӀаваллуш, вахьа вослуш ши сразу. Наш рес, 20, наш 20. ТӀе вогӀу бес, дӀаэца, герз хьадаккха сих. Гучуволуш яц. А цхьа хӀума дац, расслабиться дина вай. КӀентий, вай цхьаьна дӀадахийта уьш, декъа ца. Цхьаьна два дӀадахана, мин дӀайолу вай. Дуьла тӀаккха, цхьаьна дӀадоьлу. Сийца ма сийцалаш, кӀентий, сийца ма сийцалаш. Сийца ца туьйш, тӀедоьду вай, нараш уьш пайде бац вообще. Дуьла уьш? Фишка. Сан хп яц. Давай, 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 тӀеяйта, во. Хьадуьйла, хьадуьйла. Во, во, ма мясо ду цигахь. Хьажа, эскалаш. Ничего себе. Хууш санна вай дохуш дуй цара динарг хьовсуш. Вай дохуш дуй хууш санна динарг гирий шуна. Засада чӀогӀа яра ярий. Вай стрим хьовша маста. Медик оьцу. Стрим хьовш бац уьш, Five Frags долу, обычно ловш дацара вай церан, и дӀа гӀазкхи хӀумаш ю цига чохь. А цӀе пинг йолуш, можа пинг йолуш, эш даимна читцани ловза. Хьабадела, хьабадела, хьабаккхийталаш. КӀентий, минус яйталуш. Двойка бу шуна уьш. Бомба айуш ю шуна. А, мед ду, мед ду, на двойке. Дымш хиси хьаяккхуш, дымш хиси хьаяккхуш. Мед ду, справа. Дымит тенш, дымит тенш. Дымит тенш. КӀентий, ларлуш, ларлуш. Эй, Кибар вогӀун, инженер. Медик вогӀун. Да, да, са иштта. Сигма лош, сигма лош. Азин медик хьаяца, азин раш гойту он цар муха. О, ма дика дош, 11 хот. ХӀинца хьад улле бахкита. ХӀинца ловза ду вай, да, ма. Ялх бан яц, ма чор, со хӀинца эш девлла он цар. Ас крис бо, хьажи. Так. Единица, единица. Вай гӀазкхи Warface чохь санна, окху чохь хӀокхарна иштта дика ловш, чӀогӀа ловш, подла ловш, йойуш клан чу доттагӀий, цундела хӀара клан хӀинца со вара хьадийцарехь. Вай гӀан да ловш дацара, дӀаса аьлча. Вай главный улле дагӀи. Ох, вай, муха кхетар ю ала, сразу коьртах. Вай гӀан да ловш дацара аьлча, так, примерно, ха, сон клан, чё-то гӀунца нечисто дуй. Короче, 5-1 йолу счёт. 6 йицара. Обычно кланаш шаьш эшо дуьйцучу хенахь, цхьацца латош, йом лелош дара. ХӀокхара латийчи, ну, вообще, между прочим, кстати говоря, хуур дац, кхетий хьо, хӀун латийна. ХӀинца званеш лакхара ма яй. Чун гӀазкхи Warface чохь ган ца гира целыми кланами забанить дина нах. Лакхара званеш йолуш нах бара шуна цигахь, представь, даеш. Цаьргахь хьуна хӀума яц ма моьттий, церан лакхара званеш хилча. Уьш дика ловш бу дӀаса, короче, моллой Ӏа. На самом деле цаьргахь цхьацца хӀума йоцуш ца хуьлу. Так, чисто зачистка, рук метта ди. Я лох. ДӀайолуш бу шуна, всё, чу яхийта гранаташ. Чу яхийта гранат, дӀайолуш шуна цара. Вот, Адам, хьуна гина, гинай. Иштта положение яра хьуна цигахь дуй. Целыми кланами забанить дина нах. Дела да дац, эцу дийриг баа хьайн. Ден на алт хила хьан. Мама, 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 мама. Всё, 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 всё. Кросс! Мила вара цу къихнай? ТӀедов, тӀедов. ТӀедов, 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 тӀедов. Уголь резать да шо слева точно. КӀентий, мел дӀа эца веза маца, хотя бы. Вай медик шех, хьанин вариант ца яхь вай, уьш цара тес до. Да, да, ас мел дӀа оьцу. Медик шех, хьан тес бо вай, мин дӀа велланча дӀасакхуьйсу. Runde beginnt. Обычно со за медиком. Вай два дагна, гур дукха. Со тӀе просто. Ас предупредить бийр ду шуна, бохуш бу тӀе. Один буй? Вай эцу цаьргахь ваха, ма ю цаьргахь вай хаьа, вай цаьргахь. Один бу шуна. Bombe platziert. Бу, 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 цигахь ву хьуна, мед хьажалахь. Хьо, хьажа, хьо, хьо, дерг, хьажа. Аллаху акбар. Меню. Во, кӀант. Гуш ву йош, титан? Крушитель шеша ву. Е, голле, кӀант, я. Шел хьала вели хьуна. Кварталах хӀума еччана. Граната ша. Ия, хьо шуллаш са. Дотта ас шун цхьа новость олу, шун хьовш долчаьрга YouTube чохь обычно. Вай гӀазкхи Warface чохь. ГӀазкхи Warface чохь донаш ловза а ца йоккху, уффа яхьар ю сан. Ай, ба пушк ю ай. Стандартный гез Рейхман аьлла, 770. Так, веситься будем. Пайдан хӀара ву со. Дел дӀа дим юкъахь суна и гуш вац, со вийкъа цо. Суна гуш вац и. Цхьа новость эр ду шуьга ас, доттагӀий. ХӀокху чохь, короче, доны, не доны бохуш дац, юм лела ца до подряд обычно дӀаловзуш. И дика хета суна. Собраться де, вежарий, боху я. Вайн жёлтый контейнер. Цхьа хӀума ца даха, короче. Синий, жёлтый ву. Вац, а гучу мугӀа, я верз, мила ву, ламбро, а тенга вуьйцу синий. Runde erfolgreich. О, да, вот мед ма эцна. Да, вот мед ма эцна, тараун, хӀума яхка вай. Runde beginnt. Так, эти, вай цхьана вон дуьйди. Бохуш, на один баьхкина те моьтту суна. Лазийна, с левой стороны, лазийна. Баьхкина, на один баьхкина. Вернее, цхьа инженеран ву суна ца гуш. Дела йолчун вара дац, хьомба. Церан третий ве голову бе тух вац, ина вац. Бля, я ся лули, мило, штурман. Сабар дилахь, ву Ӏожон со ресет. На один ву шун цхьаъ, кӀентий. Bombe fallen gelassen. Дел Къуръан вара, и медик ма ирххисло цо, хӀу да? ХӀокху хьажа сехьа ма ца бовлу уьш, и хӀу ду, сехьа ма ца волу и тухучена. ХӀа? Шу шиъ дӀахьакхи. Хотя бы сехьа вала ца веза, хӀа? Представь, да я. Спидран чохь бен вац, я шуна го и медик, иштта ирххислуш, контейнерш тӀе ирххислуш гуш ма ву суна. Так, кӀентий, решающий момент. Юкъ ца ярар хӀинца. ГӀаскхеш марз бина ош, короче. Крепость, РВ. ГӀаскхеш марз бина ош. Цхьа мо, цӀена ца ловза. Евроварт. Воловш, иштта хуьлуш бомба. ХӀокху хьажа, хӀокху хьажа, хӀокху хьажа, хьуна туьйсу, хӀокху хьажа. Хьовс, хьовс, бохуш бу, жовтий. Трактор. ДӀаяхьийта эксе аьлчун, дӀаяхьийта. Сразу дӀаяхьийта эксе аьлчун. Сейчас лара ца бу, чӀир еш ма ду цара даима. Уьш хӀун къомо бу, бан ма ан? Уьш разный сброд ду-кх цига вовшахкхетта. Цига йоцуш хӀума яц-кх. Ну, гӀазкхи мел верг ташер ву, как обычно. Инфинити, Леди Ирина, кхин мел масех гӀазкхи ву царна юкъара. Даиш ву хӀума. ГӀазкхи балахь дӀадаьлла хьуна цаьрца дерг. 20 голову туьхьа-кх цо. ГӀазкхех жимма хьакхалуш долу хӀума дац. Просто. А, уьш цу юкъахь цхьа кхо нохчи ву, кхидӀа мел верг гӀазкхи ву, уьш ша верг а. Окху составехь бац нохчи, вуьшта общий клан. И Инфинити турок ю, вукху турок, и нахаца, азербайджанский турок, я дац ас мисал. ТӀобе цициг санна аралаьцна мегар ду-кх уьш. Ва алейкум ассалам. Спецборз, со хьан подписчик ву боху. Йо, ца сацийна. Евро Warface чохь иштта английский элпаш сибан язда ца ло шуна кхин тӀе, новости шуна дотта. Онлайн хьош вуй ота? Прямой. Прямой трансляция, ё-моё. Да, Адам, иштта дӀайили вай, бой дуй, хьо. О, сагатдеш варий хаьа тхуна. Хьош. КӀентий бой хьа а яьккхина, дӀабаха. ГӀазкхий бара боху тхуна дуьхьал ловзуш хилла йолу клан чохь. Уьш жимма гӀазкхий хьакхаделла балахь, цаьрца дерг цӀена ца хуьлий вайн цхьаъ ма дуй. Ерриге чийчаш-мийчаш придумать еш берш уьш ма бу. Евро Warface ловзуш цхьа ша чит придумать дина, я йохка гӀерташ, я суна оха дукха ловзуш воцу дела, делахь ца хаьа, ца хаьа, ца хаьаш хила там бу, короче. Но шаьш европейцаш бац, цара чийчаш еш, уьш йохка а йохкуш, хӀокху Евро Warface чохь чийчаш ловзош ю аьлла ца хета суна, но гӀазкхий бац, цара хӀокху чу а буьйлуш, иштта тогӀан юхкуш, короче. Нет, нет, гӀазкхий мотт, ай, гӀазкхашна ма хаьа, английский мотт, тӀаккха иза английский мотт юкъара хиларе терра, иштта дуьйцуш шайн. Короче, хӀара бех дина-кх цара, и ала гӀерташ ву-кх со, дукха ваха ца луш дуй. Евро Warface бех дина-кх цу гӀазкхаша. Ерриге чийчаш хьан чу яржийна. И цуьнца тӀаьхьара йира хьуна де, цхьа накъост ведда вогӀуш лаьтташ коьрта хеташ гира шуна. Цуьнгахь или автошот яра, цхьа хӀума точно цунна цӀе дацара. Вообще церан кланехь болчаьрца, дукха болчаьрца дацара хӀума цӀена аьлла хета суна. Так, цхьа 8 минот яьлча вай Евро Warface ловзуш яккха лерина йолу прямой трансляци дӀаерзор ю вай. Дукха яккха ца еш. Хотя кхин цхьа бой яккха мегар дара. Хьош ву, хьо русский дика ловза боху. Русский дика муха ца ловзуш, сан ваша, русский чохь сан закон, герз тӀейогӀу хӀума, куга йогӀу мача, мин противопехотный, минный. Ну, кху хӀума ма яй сан цу чохь. Цу чохь дика ловза везаш ву-кх со, по идее, кхин чӀогӀа ловзуш вац. Санчо. И гнида яра и щитом боху Адамс чат чохь. Лер яра, къамел дац. Прямой трансляция хьош ву бахьа. Абдулла, связехь дуй шу? Хезий со, кӀентий? КӀентий, аша дехьа ваьккхиний со, ваьккхиний? Аша цхьа хьуна луьйш барош дара, дехьа ваьккхиний. ХӀунда? Аша хьуна реза бац, бац, ца дезар, забастовкаш еш ву. ДӀаяхи. Тхайн бала белхош Ӏаш дара ца ма жимма, ца хазда дехьа вевлира тхо. А, со, шу новкъа валахь ара волу со, да. А, да. Новкъош ца ваьккхина, цхьа хаьар оха чохь эккхийтина. А новкъа волчу хенахь, оха дехьа воккхур ву, проблема яц. Всё. Иштта, хӀара бой чекх ма яьлла, дӀаерзо дагахь ву со. Ас боху, хӀун ю, новкъа ма дац, новкъа да, хӀума дац, прямой йолу дела, дехьа ваьккхина вара аша. Да. Со цхьа хеш воцу дела, цецваьлла. После игры обсуждение ца хилла обычно йолу. ХӀинца муха ду вай? Прямой дуй вай, я не прямой ду вай? Прямой ду хӀинца. Ду. Просто дехьа ваккхар бахьана, эцарна дуьхьал ловш доцуш Ӏаш долу дуккха хан яра, да, Донт Крыяла, Келк ваьнна веана, цо хаа ца луш дӀайолийнера цундела. ГӀазкхи бу цига кланехь, тӀаккха сомнениш, тӀаккха лишний хӀумаш ца хилийта дац, гӀазкхашца ца ловш, чисто Европера кланашца ловш, цхьа иштта барт хилийра. А, кхетта хьуна. ХӀара Италин клан хьалха со чу ваьллачу хенахь ма левзина вай хьуна, хӀара цхьа первый меттахь гӀерташ. ХӀаъ, ба, хӀара топ-1 ю. ХӀорш специально сан дуьхьал нислуш. ХӀорш новкъа базар вай. Вешан хьекъа бура вай, нет, нет. ХӀорш цӀена ловш. Цу хенахь вай эшийра моьтту суна гӀара. Ца эшийра дера. Ца эшийра. Ца вуьйлуш, подряд кхузза эшийра-кх вай аша. Да? А, Адам, магазин гайта боху ас, магазин. Уьш уже эшийна вай, бовлуш ма бу уьш. Магазин ас гайта моьттуш ву со. Да, мула, эр вай, стрим дӀаерзочу хенахь, юха гойтур ю вай. Охо, суна голову снайпер туьйхира. Ух, вай, кхо таг бан висна ма вац. Уьш мича боху, боху, мон дӀа ма ара ма бевлла уьш берриш. Читан, о, кхузахь сабар дер, дон да. Со пхи шаг, 10 шаг яьккха, ма ца велла цига. Тоьх. Царна кхин чу, цига чу баха дог до, да, цунна ма. Граната озийта вад. Feindliches Team eliminiert. Вай, хӀей. Кхоъ бан ван вац тхуна дуьхьал. Тхуна хӀинца дуьхьал нисъелла йолу клан. ХӀокху Евроварфейсчохь, суна схьахетарехь, уггар хьалхара меттиг. Аргун муха яра? Иштта меттиг держать деш йолу клан юьйтий бохуш ву-кх со. Короче, хӀорш нисса ах арам бевлла. Шеп база вушин. Runde erfolgreich. Да. Цо цхьаъ виснайн тӀе ара ваьлча. ХӀунда цара деш дерг? Ара хӀунда? Да. Ой. Комментарий ца йо а, да, ца ола аса. Хьовсархошка. Ала, аха, ала. Абдул. Аьлча дика хир дара, хьуна, ала хаар бац. ХӀун ала лаьа шуна? Ой, ничего себе, топ-1 клан дуьхьал ловза ца яхьаш, кӀентий бохуш аьлла. Вот, и ала гӀерташ волуш, резко дӀахьаьжча чат чохь. Цхьаъ йоьшуш отвлекаться бира ас. Verteidigt den Sprengkopf um jeden Preis. ДӀадовла. Runde beginnt. Сразу арабаха безаш уьш, бовдур болуш. Так, шуна хезар-кх, вот, нохчийн кланашна дуьхьал ловза ца яхь, Евроварфейс топовый. Сразу арабовла беза белха. Так, тӀаьхьа висинчун урс хьакхий бохуш, бохуш бу. Всё, так, урс хьа а эцна, чу довдур ду-кх вай. Яй. Яй. Авай. Берлой чу йойду. Дава, урс олур дац. Stützpunkt und bringt ihn zu unserem Дера ма хьалар 11 раунд юхьале. Дела, дӀаваха мегар дара. Игра каллех хьен дог до. Вай урш эц дохуш дуй хаа дезара цунна просто. Bringt ihn zum Stützpunkt zurück. Массо а маьӀӀа ахь даьржина. Хьуна тӀе хьахаш ду шуна. Суна айта. Короче. ХӀара ма ву, хӀара боккха хьажа. Короче, ладно, цхьана малик ма. Mission ХӀун деш вара цига, ва? Деф тогӀалц Ӏаш вара. А, дуьйцу. ТӀаьхьаре вела муха велира, гире хьуна. ТӀаьхьаре велалуш гире хьуна. Вай глава оца лов. Къамел дац. Цхьана етта волавелла. Глава сахалла. Меткас тхьовна далур яра ас, и дийр дуй хи. Зато сом вийна хьуна цо. И Адам 095 волчохь цхьа комментарий язъеш вац. А. Иза ма ву цу пять фракс чохь, вуй? Миччохь? И ловш вуй и? А, вац. И Адам 095. Вай шича ву иза. Жим, жим ву. О, цу компани чохь ловш вацара. Вара иза. Вари? А. ДӀа араваьккхира оха клане. Бандиташ бара уьш. Шайн молодёжь вовшах а кхетта, цхьана юкъахь чу эцна клане. А? Аса хӀокху YouTube чохь чат чохь язъеш верг вуьйцу хьуна, и ца вуьйцу ахь? Да, и цунна просто цунна ТС чохь и Адам 095 вара, цунах бара ас боху. А, имца, а, имца. Цунах и вуьйцу снайпер вара, кхуза игра чохь Адам аьлла, иза ник йолуш. Адам 095, информация. Игра чохь. Так, хӀинца шиъ ковой дӀа а яьлла, шина ковой, дуьххьара ковой ямарт лоеш, тхуна дуьхьал ловзанаш шуна гира, доттагӀий. ШолгӀа ковой Италин клан яра. И йолларг еди, ара волуш, важа ара волуш. ХӀинца стрим дӀаерзийча, ца ерзийча бохуш, шина даггахь ву со. Цхьа хӀун вай ма боху, ух, вай бохуш, ковой хьой ца нисъели, делахь шуна коьртаниг Евро Warface-ех дерг гайта а гойтуш иштта. Клан хӀокху чохь ледар йоций хоуьйтуш вай нахе, вай клан ю, Дала мукъ лахь. Дика кӀентий бу кланехь, берриш дика бовлуш бацахь суна. И са бехк бу наггахь бан чу волуш ца хилар. Так, магазин гайта бохуш вара йо Адам. Магазин хӀара ю. Меттехь заварбаксы хьовзалуш донаш ю хьуна, гуш ю хьуна, чейтек, хӀара ю. Инженерский гераш ду хьуна хӀорш. И ю хьуна цхьаъ, Голден аьлла, короче, хӀара снайпер, вукху чохь хӀун алара хьуна. Короче, золотой снайпер, АВМ юкъара ду, ца йолу ца ваьлла. И ю хьуна. КхидӀа хӀун яра, так, хӀара гераш яра, цхьа разноцветный, хӀокхарах со вообще яьрехь после обновления юкъадевлла. Даже ойла ян дог дохуш вац, уже мультфильм еш ю цара хӀокху играх. Суна присоединиться дайша. Газ кхеш еш ю, гӀара еш ю, короче. Аркхойси со. А спецборз аьлларг мила ву те со дӀакхойкхуш? Скелл аьлларг мила ву со дӀакхойкхуш вуй аша цхьамма? Скилл аьлларг вай кланера вуй? Так. Вай кланера. Да, вай нах аьлларг вац, дика ловш вац иза, игра чохь. ХӀорш хӀара гераш гуш ду шуна, эцалуш дерш ду шуна, навсегда. 19200 делча, короче, А3 Хабар олуш йолу пулемёт эцало. Вукху чохь и дон считать еш яра, так. За корону вар чейтак. ХӀара йолларг навсегда эцалуш. А3. Пистолет ю шуна метта, дий. Пара хьа ца эцахь, дӀайолалица. Одним словом, вай массаьрга хьайсан девр дац, вот, доцци дара. Ассаламу алейкум, Аслан. Пара хьа оьцу, я гарна, пара ечу, коьртера вахахъуш кан. Лоузи бах цо, хӀун бах цо? ДӀайолийна. ДӀайолийна хаса. А, ца ловзо со ваша, нагахь санна прямой хьош волахь. 3 на 3. Дев, дӀадилделла хьуна. А, тӀетаӀийра ас. Адам, иштта яра Юра Warface магазин, одним словом. И да гайтанца дуккха а ю уьш, ас иштта яьхна видеош дукха ю цигахь. Дуьххьара Юра Warface ловза волавеллачу хенахь, окху чохь со цецвуьйлуш, и цунах. Мила ву цигахь и транзистор меттахь волу? КӀентий. Хезий шуна, кӀентий? Хеза. Камера тӀе а таьӀна цхьаъ волу деш. Ма яйтуй шу лар, кӀентий, шу дикийла. Ой. Пацан, плечо голубем ца хилла. Verteidigt den Sprengkopf. Да, хӀинца юху Russin Deutsche, али, немецкий, русский аьлла клан йолуш гӀазкхий бу, хӀинца тхуна дуьхьал нисбелларш доттагӀий. ХӀара Дала мукъ лахь тӀус йохийла тхуна. Ас дуьхьал ца кхетий, цигара дӀавала веза. Уф, я, бохуш лаьтташ дуьхьал кхета, гирен. КӀентий, вохуш ву шуна. Через домик. Хьажалахь, беста аравер ву хьуна цига. Мина ван ма йина цу йина. А, вогӀа ма яц цо мина тӀехь. ВогӀа. Feindliches Team eliminiert. Die Runde geht an uns. ГӀазкхий бу кхо шу доттагӀий. Аша боцчу меттиг яц нах дуй. В основном шаьш европейцаш бац, оха играх дукха ловш бац, по моему мнению, иштта ду ас. А, европейцашна мало дела. Короче, европейцаш цхьа мультфильмаш дика ловзур бара, бакъдерг аьлча. Цхьа Майнкрафт играш дац. Аллаху акбар. Так, вайн уьш ван бевлла, ма бу цигахь. Вообще урон яц. Ялла, тӀе даун хӀума дан ву цу дукха. Цигахь цо отвлекать веш я. Крепость, а ушен ботаник. Так. Йорка, мусле. Снайпер, штурмовик ву висина вуй. Ого. Бре, нис дола вун, хьажа, арк йоч, арк йоч вун, аркан вун. Вун чугӀур вун вай, арк йоч вун. Эца вун, всё. Опа, опа, дит долчу ву шун. Лево, донт кры, хьун воху шун гӀукъа. Обратную сторону гӀо, донт. Эй, вай до сзади домик доч. Уьг доч ву шун, уьг. Ибрен, тӀе. Ва, карош ма вац иза. ДӀа ца ваккхалаш вай, цхьа таг. Wir gewinnen die Runde. И лех карма велле, со таг. Verteidigt den Sprengkopf um jeden Preis. Рома, хьа цун цуьнан ботаниканы урон ца йоьдах? Кел подписаться дина, кел хьовш деза, я одноклассники тӀехь берш хуьлу, тӀаккха цаьрга иштта кал доккхуш боху ас, хезаш верг валахь доттагӀий. Вай ловш дерг Евро Warface ду, данный момент. Вай нахе олуш клан ю, нохчий бу, вай кланехь ша берриш цхьаъ гӀазкхий йолуш ду. И дика хета суна. ЧӀогӀа барт ба вайна юкъахь, атта а хуьлу вайнаш бен ца хилча кланехь. Десехьара гӀазкхий кхечу къоман берш уьш хьаийца буьйлабелча. Серьёзно ца хуьлу цунах, клан ца хуьлу. Уьш дӀа арабуьйлуш, маттах ца кхеташ шаьш бохуш. ТӀаккха даимна гӀазкхий мотт бийца дог ма ца догӀу яхьа. КӀадлуш хуьлу дац. Красава. Так, кхо раунд хьаяьккхи, магар. Вай хӀокхахь дуьхьал таг ца кхеташ. Девдда лелаш ду. Хезаш ву шуна, кӀентий, волуш ву. ХӀума дӀавой. ХӀокху вистхуьлуш сайн комментировать еш дац. Так, слева бохуш буй. Со ара ву. Со вешан, со ара ву шун. А? Мичара хьаечу ву те вана? А стрим сатийна, да? Со сацийна дӀайоьдуш ю хьуна. Ай. Хала атта цхьаъ а вевелла ван дерг. Verteidigt den Sprengkopf um jeden Preis. 4-0. Руссен дойче. Соломон, ну, арвала. Русские немцашка. Йиъ раунд дӀаяьккхи вай доцций, магар уьш кхуьй бен вац, тхо йолх ву. Большой роли не играет. Ого. Ву шун слева, ву шун шу. Арки йолчу. Лейте ботаник. Абдул, тӀе ван вариант ю цига? А, ботаник, он цига. Шен рестра Ӏуьллуш ю, короче, кхидӀа а ца доьлхуш. Итт долча. Арка лево лаьтташ. Снайпер вон. ХӀара раунд оха слить там болуш ю, аьлла. Справа чу веана шун шиъ. Ботаник под двойным арком ву шун, важа за дом ву шун. Цхьа жима расслабиться дина мац цунна кӀентий, хӀара-м аьлла хет дуй, хӀара-м хьайоккхур яра оха. Так, ламро тӀехьа лучу ву цхьана по следу. Того, короче. Ахри лейте цо, эй, на подмогу йийцин. Иза дом чохь ву хьуна иза. О. Коч мичахь хьаца? Шу жин дуьхьал ма чӀогӀа яра. Der Sprengkopf wurde gesichert. Ма гӀерташ царна тӀе, царна тӀе дайтан, дӀадайта вай. Кишка йоккхи вай. Центр лаьцна. Так, по центру идём. По центру. ДӀавола. Так, опа, гранат шаякка там бу. Так, иза вогӀу. Дерево ву хьуна цигахь. Дерево ву шуна. ТӀехь ву шуна, тӀехь, бес, тӀехь. Опа, снайперо лецис. Меттиг тӀе ван вариант юй? О, наваьхна шуна снайпер. Меттиг ю. Хьан гуш хӀума дац. Шун рейс а яй. ХП ца луш, ХП ца ло, суна еллар ю. Ца ло ас хьуна ХП дац. Вийна шун, вийна шун. Центр, центр. Подкати вийна. Ай, тапче. Подкати вийна. Эцушин, эцушин. Хьажал, Ламро, цига вон, слева от тебя, слева. ТӀе ца йитна-м дацара хьуна цуьнан. Ламро, цига вон, хьажал дика. Вот, тӀе йитина. Аллаху акбар. Во. Им хеш ворсно. Да, хӀинца ресет вала, мелла поддержка дамо. Ой. Дагахь доцург ма вон. Валола до, хьалвала нагон да, вола до, кхуза ца хьуьжу до. Хох бу а ву. Эй. Хьалваьлла, хьалваьлла. Слить е а ма дац хьуна. Дика дӀаваьккхина. Давай, давай. Дика яра туш, ну. Дера ву. Стандартный герз дац, недовский. Ага, ага. Астен, доновский герз ду. Ага. Даред. Так, Ламру висна тӀаьхьарий медик против двоих. Штурмовика и снайпера, что и нехорошо. Мед штурмующий персона моя, жим хало хир ду сон, цхьа жим кампери та дезар ду, иттех сан. Но вай мед шай нохчий колоритер, и чех колоритер волавеллийлаш уьш лоьхуш ву-кх и тӀе. Он просто не устаёт. Свидетель штук. Бесшумный матч ю кхугахь, цундела плюс и ду цунна. Всё, засекли его. Ума дац. Такое бывает. КӀентий, 11 ю хӀара юй? Раундов. Вайн по раунду ду, короче. 11 раундов юй бой. Матч. Ца хаа, да. Ца хилча дика ма дара. Так, снайпер шу тӀе хьаеча. С левой стороны. Сан трубка ларош ду шуна. Примерно хьежа ларош ду. Право вон, кибаргс. Эхь де дакъа да, дӀаяла, уррад. Хьо хӀума ятар суьйре, эс ца ей. Летит вон. Старукин, ой, милуй, снайпер. Бест, давай. Али, хӀо тӀе виъна, бест. Мичахь ву? Мусор, мусор. Центр дӀаведда, ши идо, эцци дӀаведда. Арки дӀаведда. Арки ву, хьун тӀе во, ламро, хьун тӀе во. Кхин цхьа хьун цига. Рес елур яц. Рес я, ламро, рес я, рес я. 15 секунд. 13. Mission erfolgreich. Вай цхьаъ кӀезиг ву, вай цхьаъ везар. Вай, тӀаьхьа ара ма вели хьо, чуьра мича боху? Бек ара бойла юкъа. ДӀаюьйцуш ка вай. Центр хьайоккху вай. Бек ара бойла вай. Хьалдовла шун хӀокхахь рес я хӀума да, атта дӀавадалахь. Титан. Чу вадалахь, Титан. Хьалавалахь, Титан. Хьалавалахь, аша тӀе ма бахкийташ. Так, идём вот так вот, Антон. Всё чисто. Первый пошёл. Второй пошёл. Дерево, дерево, дерево. Вай базе чу ма веана шу. Ша дерг центр хьалдойла шу. О. Лам, хьажал, ламро. Ох, лево, вай базе, лево, под аркой, бу шун. Тик бу шун. Лево бу шун. Арки йолччохь волчу снайпер дӀаваьккхина. Эла мелерон, забоя. Хьалболуш буй хьовсалаш ле. В комплекте ма бу и генде. А, подкат я ворон. Я верзис, он хьал дӀавон. Так, скажем, затянут мой. Я хила, я. Дохкум до, давай. Ламро, хьо вуй хаьа хьуна тӀе веддон. Цхьаъ чу волуш, ара волуш, вай ма боху дӀайоьдуш яц, вай калой ца ши. Цундела. Интересно ю цхьа жимма. Дуьхьал ловш долуш. Европейцы хиларе терра, гӀазкхий бу. ГӀазкхий дуьхьал ловш. Ша кепара хуьлу. Европейчу балхара. Сразу эшийна дӀабаьхна хир бара аьлла хета. ХӀорш европейчу бац. ХӀо гӀал хьалхарнаш ца хиларе терра. Яри ламаро висна медик против двоих. Хьо ма дика гира цуьнан, а? Дукха волавелла ца лелча муха хир дара ламаро? Хотя 30 секунд бан. О, эдик дӀаваьккхи. Аккуратно. Матч дика вехана, хӀокхо. Доккха плюс дина хьуна цо. ДӀалечкъаро хьоьга коуч ца яхьа гӀертар ву. Bringt ihn zum Stützpunkt zurück. ДӀавадла. Кхин шанс яц цига дӀалечкъина. Я, я, чу вацаре? ХӀара мичара ву цунна хуур ма дац. Снайпер ву хьуна. Давай, давай, давай. Runde verloren. Али. Der Feind hat den Sprengkopf verteidigt. Повезло ему просто. Sprengkopf und bringt ihn zu unserem Stützpunkt zurück. КӀентий, цхьаьний дӀа чу довда деза ма. Снайпер яц шуна. Ва цхьаьний хӀокху держаться деш, хӀокхара дӀа минус йича вай. Дика мара дара, дика мара дара. Реш я вариант ю вай. Бомбийр бу вай, тӀадара. ДӀаво, дӀаво. Хьал бу шуна, Титан, а герш вола, ахьа вадла хьалва. Вадайш? ТӀевогӀуш вуй, Данил? Всё, дӀаваьккхина шуна цхьаъ. Рес е сан. Рес е. Гранат йогӀун, дӀавала. О. Хьуна я кхуьур ву со. Хьуна рес я кхуьур ву со. Дидан. Шо, короче, вай базера право арка йолчахь бу шуна, денлуш бу шуна иштта цига, шайн рейс ма еш. А муьлха го ма ца хаьа суна иштта. Неси ца и. ХӀума да. Цуна йийр ю а рейс, дӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо. ДӀо дай шо кху шуна. Туо, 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 рейс яц, ма бу уьш шо, беш яц, хӀунда. ДӀадовлаш, ши снайпер ву шуна, короче. Аса инженер яц шуна. Эццхьа иза дим кхоси, ван вос тахве, по-любому. Надо было слева, слева, да, вон. На кишку этот, на центр уйти. Хьокхуьнан гӀовгӀа ю хӀара хазар ву. Нет, это он справа тӀеяхьа, со товр вассинчо, вахь вассинчо. Хьо хезар ву царна по-любому, шанс. Хезар. Мина йита. Мичахь ву иза, во, примерно. Иза вон эц тӀеяхьа левиш ву вон. До. Мавад, мавад, мавад. Лучше цхьаъ вег минус ву, вара ву дӀадучан. Раз. Э, пен тӀе таьӀаш ву хьуна, выстрел йина ма яц цара по-любому, и? Ца жим. ДӀавало, дӀавало, гена, дӀо тӀехьа вара хьуна, навас, по идее. Ас дым кхосса, дым. Хьо хьажийта жим дакъа де. Хьали, гама ца гира суна, пен. Выглядывать самая опасная ситуация, да, zu unserem Stützpunkt zurück. Runde beginnt. Йо, хьадена шича. Бесте ти ва вуьту цик хьал. Пенац къаьстта велира суна. Ца вац хьало. Бест вайш, цхьаьна вон. Вверх ву шуна цхьаъ дӀаваьккхи. Снайпер кхузахь со волча а ю етташ. Подсадить ву кхуза цхьаъ хьавеача. Вверх медик ву рейс еш. Хьалаваьккхича. Титанов. Субханаллах. Кхуза хьава хьажа. Хьалха ящикаш тӀехьа, ПК-там сиха чекхъяьккхина снайпер вон кхуза. Снайпер вара хьо шилла. ТӀехула ву шун снайпер. Обойти вел хьажаллас ящикаш тӀехьа ву иза, титан, ящикаш тӀехьа. Вац. Титан, тӀехула снайпер вон. Снайпер шим елла церан шайга. Ас, велла. Так. Решающий ца яккхуш Ӏаш. Решающий раунд дӀа ца яккхуш Ӏаш ма ду вай. Коча дӀа хӀутту ца хьо ас. А? Кибарг прикрыть вела. Team eliminiert. Die Runde geht an uns. Verteidigt den Sprengkopf um jeden Preis. Эй, 11 хӀоттина лакхаш. Дика дац. Да, вай кӀеззиг ду. Иштта, короче, 5-0 доьдуш долу ву гӀазкхи Warface чохь, да? 11 хӀоттина хилла, кхуьлла хьалха а бевлла, тхо эшийра хӀунда. Далил, дӀавалам, Далил, ма ву цига тӀе. Мичахь бу тӀом? Пока всё тихо ду. Данил, цигахь бу, Данил. А, жима звук чӀагӀ ца яхьа вай. Sprengkopf gesichert. Слева дӀахьуш ю. Хьажалахь. Юха вогӀу шуна вай базе, квадрате юха вогӀу шуна. Подкат йолу вогӀуш ву шуна. Ларве, ларве. Mission erfolgreich. Всё, дӀаели. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt den Sprengkopf vor dem feindlichen Team. Runde beginnt. Так, 7-4. Кхузахь догӀуш ду. Спокойно ю, без всякого стресса бой. Слева бохуш бу шуна, кӀентий. Дерево алар я шуна, хӀун алар? Алли, бохуш лаьтташ вина. Подкат, подкат ю, слева йолу подкат, цигахь ву шуна. Хьажа, капитан ву. Бес, цигахь бу. Со спокойно ресато мегар ду шуна. Йоккха сехьа бан велира цхьа танк ма, а? О. Лево арма дилиш. Лево арма дилиш. Ужуре. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. О. Verteidigt den Sprengkopf vor dem feindlichen Team. Вайнахи против Russian Deutsche. Кланом, да, бой даю. Вот он. 8-4 счёт ю. Шун магар. Хьалбойла. Ош. ЦӀена ловш бала, я тхо дика ловш бала. 31 патарма. Пока дӀайоьдучул бойн, реза ву со. Я вала цхьа бу деш, рес, рес вац. Рес вац. Интересный бой ю, магар. Ма да, Ӏадут, Ӏадут, ма да. Так, слева. Рес, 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 рес. Слева ву шун шиъ. Ай, вай базе хьалхавер тица, титан. Ламру тӀехьа дагӀой, да. Бу хьаж бу. О. Важми чӀагӀо. Ну, давай, давай. Ой. ТӀаьхьа висна, мича. Мича вала ши? Цига вукху арка йоцуш тӀехьа ву. Титан, хьуна дуьхьал хьажийна. ВогӀун, хьуна дуьхьал. О, шу ду? Ма он мича ву Рембо? Домик тӀехьа ву, домик тӀехьа. Эцхьан чу ма вирзина вара ман тӀехьа. Милш, милш. Der Feind hat unser Team eliminiert. Runde verloren. Да. Verteidigt den Sprengkopf vor dem feindlichen Team. Даш вала хьаэцна. ДӀаязъе цуьнан кехат. Шайн цӀа болчаьрга дӀахье вехьара. Слева баьхке уьш. Справа цхьаъ. Справа шиъ ву шун. Ва алейкум. Присоединиться дела. ДӀаваха, дӀаваха, ас хьаэца медик. Дени, присоединиться дела. Хьали до тӀе ваха, шайн базе тӀе валлалц муха Ӏийр ву, до того воккха нуб долу ца веза, гӀазкхи натурально. Подлый нах уьш, я. Шайн база камперить деш, цхьа хӀума. Sprengkopf gesichert. Кибарг дӀаслить дена. Со ве бахлаьр ду царна. Хьо висна оцу. Бохуш вон масих. Шайн базе дӀавош. Во, во. ХӀинца чу яхъе, шайн базе беташ бан, шайн берш базе бан. ДӀаяхьайтан, дӀаяхьайтан, баллон. Wir haben die Runde verloren. Der Sprengkopf wurde uns abgenommen. Чётко. Цхьа вац цигахь, Verteidigt den Sprengkopf um jeden Preis. 8-6 пока плюс я ду. Неравный бой ю, дӀайоьдуш, хьадуьйлуш, цхьа. Ши, чу валуш. Снайпер ю слева хьаечу сразу. Слева дӀалойш царна, мости право хьаяккхийтий шу? ГӀо деш, гӀо деш, центр. Справа центр, ой, ма вала. Бес ма вала, бес со уьху, Ӏадела. Табарде, ослепить вой. Вообще тӀе йохуш я яц йомуш. Вай уьш хьабахкийта беза. Хьай дена на алхала. Бес чу вайта сразу он. Крас. Амро, раз дахьажа, иштта. Сехьа вала, сехьа вала, бе. Вон да хьамса даӀш, вай нахас, вай. Во, шун, ты чё, весно пила, если во шула. Во, шушуни. Sprengkopf gesichert. Бес аьлчо. Бес аьлчо, дийбаг ресет еш. Вай свидетельш дар. Глава вар шун, аз гайтина. Короче, со галцаваьлла. ДӀаюьйцуш. Уже шолгӀа сахьт. Стрим ю, прямой трансляция, хьажа. ХӀара левзан история яц, чун прямо хӀинца схьагуш. Ловуш. Стрим ю. Так. Sprengkopf gesichert. Цхьаъ висина, яри, засаде дагахь бу кӀентий. Коча хьайохуш ван везаш ву, по идее. ХӀинца юккъе вогӀу, слева вогӀу, справа вогӀу, вот вопрос. Цунна свидетельш ду. Посмотрим. Мед инженер против меда. Кто выиграет? Бест. Патрулировать еш ву район. Киборг засаде ву. Так. Фишка чу ву. Прикинь, тапчатор вихту, цхьа. Рес, рес. ХӀа, со ларвеш ву. Дела дӀа вац. Цу ча вон морес. Вон цига дӀа тӀе Ӏаш вон. Ма, ма, ма. Feindliches Team eliminiert. Die Runde geht an uns. Засад, из дика. Erobert den feindlichen Sprengkopf und bringt ihn zu unserem Stützpunkt zurück. Runde beginnt. Так, ин коч хьая вай ду. Так, центр йолу воху суна ца лаьа, интересно, вид суна центр йолу вуч. Оккхур простреливать еш хӀума бакъдерг опасно. Кхидика мара меттиг яц. Так, хӀинца равный ду, тхо хьалха цхьаъ кӀезиг волуш ловуш дара. Мост чисто. Держать левая меттиг дӀа ца вуьйцу кибар. Ай, ёпарасат. Во, шу шун снайпер, аркин тӀе. Эй, слева чу вешан. ТӀе ягӀийт цунна, Титан, тӀе ягӀийт, ма, ма, ма! Катан, я чула тӀе ягӀийт, ма лара. Арки вушин буа. Со лаьцна шу, наша база хьатоьхна шу со. Хьал ма гӀатталахь, цхьа вижина Ӏаш ву хьуна иза. Нисса бочка долчча. С правой стороны ву шун кӀентий. И цхьа хьажалахь. О, дӀаваха. Направо дӀаваха. ТӀе, тӀе верза, тӀе верза. И цхьа ор ца вахана иза. Вай базе, вай базе вахана. Вернее, шай базе. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Runde beginnt. Сразу. Сехьа ваьлла, сехьа ваьлла, хӀабадела. Ёпарасате. Цигахь вон, хӀабадела. Хьан вуй хьан? Веш ван. Хьалваьккхи дар. Чу вала ца ваьхьа и только. И тӀехкар вон чу хӀабадела. Я. Снайпер вон, снайпер, хьажал. Чукъе просто. Де оьхку, се оьхку. Лахте ван вужин са. ДӀалечкъина с левой стороны, сразу юха гучуваьлла. Бас, давай. О. Bringt ihn zum Stützpunkt zurück. Я, о, левый, левый. Sprengkopf verloren. Представь. Да я через сетку мув, а гуш воркъ, к примеру. Der Sprengkopf wurde zum Stützpunkt zurückgebracht. Жим хьалхала. Ну, плент я цхьаъ варин диавели. Der Feind hat unser Team eliminiert. Runde verloren. Bringt den Sprengkopf zu unserem Stützpunkt zurück. Хьо, хьо, сега вуй муха. Runde beginnt. Хьан волу кхин цхьаъ? Бес гранат космона чу сразу яа оьцу. Хьан волу, хьан волу? Или интуиция до того 80-й левел хила еза. ТӀе а вогӀуш ву шуна арки йолу. ХьалавогӀа. С правой стороны. Ва суна и гуш ма вацара, сан экран хӀун лелош ю те, я? Дон, а хӀун деш ву цига лаьтташ? ХӀокху сан труп тӀехь ву шу наша база, меттахвала мила ву хьо? Катана всё равно шай еччан ву. Давай, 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 Катана, о, давай. Mission erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Russendeutsche. ДӀа ма яьккхи вай кӀентий. ЧӀогӀа интересный яра, яра и бой доттагӀий. Дера яра. Интрига тоже была до последнего. КӀентий вон ца левзий, противник вон ловш вацара, шайн муха левкуш ца хьехийчарна дуй. Ну, гӀазкхашна это уже скучно, дуй. Им это идёт. Для них это не новость, я думаю. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Так, хьоме доттагӀий, цу тӀехь ас Евроварфейс чохь яккха лерина йолу стрим дӀаерзайо. Шуьца къамел деш верг Дауд вара. Вайнахи клан яра Евроварфейс чу, нохчийн клан ю. Берриге нохчий болуш, чӀогӀа дика кӀентий болуш, первый сан клан ю хӀара хӀокху чохь. Цара иштта клан йиккхайкхина. Чуваланца дукха хан яра шуна, тӀаккха кланера ара а ца ваьккхина. Молодцы, кӀентий, баркалла шуна, аша сан сий дан, Дела реза хила. Дала аьтту бойла шу. Кланехь мел волчаьрга Евроварфейс чуьра, вукху чуьра доккха салам маршалла ду. Да, хьовсан баркалла шуна. Шуьца къамел дерриг юху Дауд вара. Дала мукъ лахь. Кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь гур ду вай. Вала вала саг санна тӀедетташ герз долуш, саг хьан а вирзина вийца. Само ца долу сан. КӀентий, стрим дӀаерзош хӀума олуш хьовш болчаьрга. Руслан, хуьлуьйтур ву вай? Вайнера глава ву. И хьовш берш хӀинца болуш бара вайна. Бон, Руслан, вистхила, кхуьнан хьовсур бу юххе. Алу ма дуй ахь? Дика хир ду тӀаккха, кӀентий, хаза байиш йира вай хьо. Баркалла шуна. Хезар ду вай тӀаккха, стрим дӀаерзайо ас, Дала мукъ лахь. Мегар ду, Дауд, вайгара салам-маршалла дӀаала вайга хьовсархошка. ДӀахьеш бу-кх уьш, ва Ӏалайкум ассалам. Дика ду, доттагӀий, тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум. КӀентера довла ала шайна ца хилча томан. Бевлла хир бу шуна, Дала мукъ лахь. Йо, тӀаккха. Дика ду тӀаккха. Йо. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу стримаш тӀехь, доттагӀий. ХӀинца гӀазкхий Warface чу а ваьлла, стрим яй ца яй бохуш, шуна дагахь ву со, хуур ду вайн, Дала мукъ лахь, мало ца яхь, итт шу дойр ду вай. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.